La caída del muro, The Fall of the Wall. En 1989, un evento cambió para siempre la historia del fútbol y del mundo. In 1989, an event forever changed the history of football and the world. Berlín, la capital dividida de Alemania, fue testigo de la caída del muro de Berlín, un símbolo de la Guerra Fría. Berlin, the divided capital of Germany, witnessed the fall of the Berlin Wall, a symbol of the Cold War. El día 9 de noviembre de 1989, un grupo de futbolistas se preparaba para un partido amistoso en Berlín. On November 9, 1989, a group of footballers was preparing for a friendly match in Berlin. El equipo local, Hertha Berlin, recibiría al Stuttgart en un partido que sería cualquier cosa menos ordinario. The local team, Hertha Berlin, would host Stuttgart in a match that would be anything but ordinary. Las noticias de la caída del muro comenzaron a difundirse justo antes del inicio del partido. News of the fall of the wall began to spread just before the start of the match. Las calles de Berlín estaban llenas de personas celebrando, abrazándose y llorando de alegría. The streets of Berlin were filled with people celebrating, hugging, and crying with joy. Los aficionados, emocionados y llenos de esperanza, empezaron a llenar el estadio con una energía indescriptible. Fans, excited and full of hope, began to fill the stadium with indescribable energy. El estadio se iluminó no solo por las luces, sino por el brillo de la esperanza en los ojos de los espectadores. The stadium lit up not only with lights, but with the glow of hope in the spectators' eyes. Cuando el árbitro pitó el inicio del partido, nadie en el estadio podía imaginar lo que sucedería después. When the referee blew the whistle to start the match, no one in the stadium could imagine what would happen next. La primera mitad del juego transcurrió en medio de un ambiente de incertidumbre y emoción. The first half of the game went by in an atmosphere of uncertainty and excitement. El balón se movía por el campo, pero la atención de muchos estaba en las noticias que llegaban desde las calles de Berlín. The ball moved across the field, but many were focused on the news coming from the streets of Berlin. Al inicio del segundo tiempo, la atmósfera en el estadio cambió radicalmente. At the start of the second half, the atmosphere in the stadium changed dramatically. De repente, un grupo de aficionados saltó al campo, no para interrumpir el juego, sino para celebrar la libertad recién encontrada. Suddenly, a group of fans jumped onto the field, not to disrupt the game, but to celebrate their newfound freedom. Los jugadores, contagiados por la euforia, se unieron a los aficionados en una celebración sin precedentes. The players, infected by the euphoria, joined the fans in an unprecedented celebration. El césped del estadio se convirtió en un escenario de libertad y unidad. The pitch turned into a stage of freedom and unity. Personas de todas las edades y trasfondos se unieron en una danza de alegría. People of all ages and backgrounds joined in a dance of joy. Las barreras entre jugadores y aficionados desaparecieron en un instante. The barriers between players and fans disappeared in an instant. Un hombre de cabello canoso y una joven con una bandera alemana pintada en su rostro se abrazaron como si fueran viejos amigos. An elderly man with gray hair and a young woman with a German flag painted on her face hugged as if they were old friends. Un niño pequeño, con los ojos brillantes de emoción, fue alzado en los hombros de un jugador del Hertha Berlín. A small child, with eyes shining with excitement, was lifted onto the shoulders of a Hertha Berlin player. Las lágrimas de alegría se mezclaban con risas y cánticos de libertad. Tears of joy mingled with laughter and chants of freedom. La música espontánea surgió entre la multitud, con personas cantando y tocando instrumentos improvisados. Spontaneous music arose among the crowd, with people singing and playing improvised instruments.
El himno nacional alemán resonó en el estadio, cantado a pleno pulmón por miles de voces unidas. The German national anthem echoed in the stadium, sung at full volume by thousands of united voices. La luna llena brillaba sobre el estadio, como un testigo silencioso de la alegría humana. The full moon shone over the stadium, as a silent witness to human joy. Las cámaras de televisión capturaban cada momento, transmitiendo la celebración a millones de hogares en todo el mundo. Television cameras captured every moment, broadcasting the celebration to millions of homes worldwide. Los jugadores del Hertha Berlín y del Stuttgart dejaron de ser rivales y se convirtieron en compañeros de celebración. The players of Hertha Berlin and Stuttgart ceased to be rivals and became companions in celebration. El césped del estadio se llenó de banderas, pancartas y rostros sonrientes. The pitch was filled with flags, banners, and smiling faces. El partido se detuvo, pero nadie parecía importarle. The match stopped, but no one seemed to care. El fútbol, más que un juego, se convirtió en un símbolo de libertad y esperanza. Football, more than a game, became a symbol of freedom and hope. Los jugadores se abrazaron unos a otros, compartiendo la emoción del momento. Players hugged each other, sharing the emotion of the moment. La rivalidad quedó a un lado, reemplazada por un sentido de humanidad compartida. Rivalry was set aside, replaced by a sense of shared humanity. El estadio entero vibraba con una energía positiva, una sensación de que todo era posible. The entire stadium vibrated with positive energy, a feeling that anything was possible. Los espectadores, tanto en el estadio como en sus casas, sintieron que estaban presenciando algo histórico. Spectators, both in the stadium and at home, felt they were witnessing something historic. Las celebraciones continuaron hasta altas horas de la noche, tanto dentro como fuera del estadio. The celebrations continued until the early hours of the morning, both inside and outside the stadium. El sonido de los cánticos y risas llenaba el aire, creando un ambiente de pura felicidad. The sound of chants and laughter filled the air, creating an atmosphere of pure joy. La historia de ese partido en Berlín se convirtió en una leyenda, recordada por todos como un momento donde el deporte y la historia se entrelazaron. The story of that match in Berlin became a legend, remembered by all as a moment where sports and history intertwined. Años después, los jugadores recordaban esa noche con emoción, sabiendo que habían sido parte de algo mucho más grande que un simple partido de fútbol. Years later, the players remembered that night with emotion, knowing they had been part of something much bigger than just a football match. La caída del muro de Berlín marcó el comienzo de una nueva era, no solo para Alemania, sino para el mundo entero. The fall of the Berlin Wall marked the beginning of a new era, not just for Germany, but for the entire world. Y en medio de ese cambio monumental, un partido de fútbol en Berlín se convirtió en un símbolo de esperanza, unidad y libertad. And in the midst of that monumental change, a football match in Berlin became a symbol of hope, unity, and freedom. Esta historia nos recuerda que, a veces, los momentos más grandes de la vida ocurren cuando menos lo esperamos. This story reminds us that sometimes the greatest moments in life happen when we least expect them. El fútbol, con su magia, tiene el poder de trascender fronteras y unir a la humanidad en un espíritu común de celebración y esperanza. Football, with its magic, has the power to transcend borders and unite humanity in a common spirit of celebration and hope. La caída del muro y el partido de fútbol en Berlín son testimonio de que, incluso en los tiempos más oscuros, siempre hay lugar para la esperanza y la unidad. The fall of the wall and the football match in Berlin are a testament that even in the darkest times, there is always room for hope and unity.
Este relato se mantiene vivo en la memoria de todos aquellos que creen en el poder del deporte para cambiar el mundo. This tale remains alive in the memory of all who believe in the power of sports to change the world. Los niños que crecieron escuchando esta historia la cuentan ahora a sus hijos, manteniendo viva la llama de la esperanza. The children who grew up hearing this story now tell it to their children, keeping the flame of hope alive. Así, la noche en que el muro cayó y el fútbol unió, sigue siendo una fuente de inspiración para generaciones. Thus, the night the wall fell and football united remains a source of inspiration for generations.